Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai June tarik 17 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, June tarik 16. National Food Security Act kum 2013 hamhmei thei Right to Food Act bangc khou lungcsimei nunc khang tiipat bammei napsam tatkanmei bu April khatni May bu tuang nzan pat makna backlog nai bammei khou Tamenglong tuang CSO azuh rui June tarik 16 nung Deputy Commissioner or District Grievances Redressal Officer, Tamenglong District khou memorandum tina zaeng 5 lungc khou kalam sa nthan lou khang khatni zaeng 15 lungc khou backlog nai bammei bu nei tuang NFSA napsam tei tiipat khang demand sw kan the. Deputy Commissioner Tamenglong khang tiikanmei memorandum khou tei Rongmei Naga Council Manipur Tamenglong Longren, Zemei Naga Council Manipur, Liangmai Naga Council Manipur Tamenglong Zone, Inpui Naga Union Tamenglong Zone, Village Authority Chairman Council Tamenglong, VACC Tamei and VACC Tousem Chairman and Secretaries Association Tamenglong khatni Joint Tribes Women Association kazauh kan e. CSO nunc tuang memorandum khou tei Tamenglong khatni Tousem block khang NFSA napsam backlog naimei hei bu nei April and May kum 2025, kumna Tamei block khang rui bu thumh tuang tii ntang makna bam e twna sa kan e. NFSA napsam backlog nai bammei khou hei official suppliers, dealers, transporters nunc rui napsam hei alanmei thiak khou sw amaan tina cho twmei hei mansei guay khou lungh gaymei tiilou bam the twna sa kan e. Memorandum khou tei authority guay rui napsam backlog naimei lam hei investigate swna kakhuay naimei nunc ruc khou tatmei action laalou khang demand sw kan e. NFSA napsam hei bu pum tuang allocation tei kalingmei beneficiaries khou nzatlou khang FPS dealers, transporters, suppliers khatni official guay rui NFSA tuang guidelines, rules, regulation, acts guay tei nchumhna tatkailou khang ni memorandum khou hi kan e. CSO nunc tei rui kaniw tuang conditions guay hei zaeng 15 lungc khou tiguang tanglou mak ge thei public agitation tatkai puni. Kumna mi khou rui kungmei ariumei guay hei district administration rui karih la ni nai e twna hi kan e. Imphal, June tarik 16. State khou COVID-19 cases 13 tang bammei lungc khou Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui zayna Raj Bhavan Imphal khou Sunday nung tei review meeting dungc kan the. Meeting khou tei State Secretary, State Health Department tuang senior medical officials khatni baihmei concerned authorities nunc kazauh kan e. Review meeting tei Ministry of Health and Family Welfare, Government of India tuang directive seilayna dungc kan tuang e. Mi tei COVID-19 nangmei kasing gei kudatna bammei lungc khou kage naimei guay chamdanv kahouh khang tatkai kan e. Health official nunc tei rui Governor khou COVID-19 sample 606 collect swmei lungc khou 13 positive patna positivity rate hei saruk tam 13.3 tang bammei lam khou sa nthanlou kan e. Asai nganvmei lungc khou positive patmei guay ta home isolation khou lou bam e. Kumna Health Department rui kaluaina test hei tatkai bam khang Governor rui tithay kan e. State Health Department rui Governor khou state government rui chamdanv bammei tuang details tei ni tithaylou kan e. Mi lungc khou tei diagnostic protective equipments, oxygen supply, ICU and isolation wards, essential drugs khatni IDSP, IHIP portal lam khou update swlou kan e. Kumna Health Department rui kungmei ariu bammei lam khou ni salou kan e. Kungmei ariu bammei nunc kiu thu testing capacity, medical supplies khatni hospital asa khou guang tang makmei naimei lam khou salou kan e. Governor tei rui kage naimei taanv guay tatkai bam khang sa kan e. Mi kiu thu medical infrastructure biuna chamdanv khang public awareness hei tiipatna COVID-19 cases gei ku nimei khou rui ngakduak nuh khang taanv ranvna tatkai khang sa kan e. New Delhi, June tarik 16. Ministry of Home Affairs rui Registrar General and Census Commissioner of India khou rui official swna tithay kanmei khou nationwide census hei kum 2027 khou tatkai dat khang tithay kan the. Gazetteer of India Extraordinary tuang SO 2681E khou notification tiipat kanmei khou March tarik 26 kum 2019 khou tei pat kanmei notice SO 1455E ta lindatna nationwide census khang chamdanv kahouh bam the twna hi kan e. Census Act kum 1948 tuang section 3 bang khou central government rui India kapwm tuang population census hei kum 2027 khou laa dat puni twna sa ndauh kan e. Mi tuang decision hei schedule swlou reymei census plan lindat tuang e. Census laa khang swlou reymei tei COVID-19 pandemic naimei zaeng rui kaganv kalai dat kan tuang e twna tithay kan e. India kapwm khou census hei March tarik 1 kum 2027 khou rui kahouh puni tiki Union Territory of Ladakh gun kaimei rui tat kalu nuh lak nimei bam none synchronous area, Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh khatni Uttarakhand khou thu tingmik baina tat kei puni twna tithay kan e. Gun gayna tat kalu nuh lak nimei bam nunc khang census activities hei October tarik 1 kum 2026 khou rui kahaw bam nuh e twna notification khou tei hi kan e. Imphal, June tarik 16. Imphal West District Paupitek Mayai Leikai khou rui chuanchaimei ta Arambai Tenggol rui June tarik 10 nungc nimzay tat kan tuang e. Kumna kabam thay dat makna bammei lungc khou Joint Action Committee kasiamhna Wangoi Police Station khou report file sw kanmei tang police rui operation tat keyna phutowlou dat kan tuang e. Manipur Police rui chuanchaimei ta nimzay tatmei khou kazauhmei Arambai Tenggol member ganv thumh ta Sunday nungc tei rui nim the twna tithay kan e. Paupitek Mayai Leikai, Wangoi Police Station jurisdiction, Imphal West khou lungc bammei chuanchaimeipu Sesam Abdul Kadir Achouba katingkum 29 ta nimzay tat kanmei khou case registered swlouna police rui phutow dat kanmei tang Sunday nungc tei Manipur Police rui kakhuay naimei nunc lam phugutmei ganv khou Arambai Tenggol member Huidrom Somokanta Singh, Yumnam Huidrom Khunyai, Imphal West District, Huidrom Deepak Singh, Yumnam Huidrom Makha Leikai, Imphal West District khatni Thingujam Ranjit Singh, Yumnam Huidrom Khuyai Leikai, Imphal West District ta Manipur Police team rui nim kan tuang e. Nim kanmei Arambai Tenggol member nunc ta magistrate khou phungc patmei tang police custody khou chang chaneilou khang order pat kan the. Kumna police rui Arambai Tenggol member baihmei meic nimmei khou kazauhmei nunc ta ni nim dat khang phu bam the twna sa kan e. Imphal, June tarik 16. Arambai Tenggol rui June tarik 9 kum 2025 khou tei ban tat keyna Nambol Bazar, Nambol Police Station, Bishnupur District khou senior police officer khatni police personnel akhat ru khou ban keyna sw kabiulou kanmei khou kazauhmei Arambai Tenggol member ganv nei ta Manipur Police rui June tarik 15 Sunday khou nim kan the. Manipur Police tuang report hei layna nim kanmei Arambai Tenggol member ganv nei tei Ngangom Nganthoi katingkum 18, Langpok Makha Leikai, Bishnupur District khatni Asem Amujao Jackson katingkum 18, Nambol Makha, Bishnupur District khou lungc bammei ta kanei kai khou rui guang nim the twna tithay kan e. Kanei ta nim kanmei tei ban tat key bammei lungc khou mob tiipatna police officer khatni police personnel ru khou ban keyna sw kabiulou kanmei zaeng rui e twna sa kan e. Nim kanmei ganv nei tei Arambai Tenggol tuang member nai e twna police rui confirm sw kan e. Nim kanmei Arambai Tenggol member nai ti hei Bishnupur Police khou suo motu case registered swlou kan the. Mi tei police tuang duty ta sw khammei, public servant ru khou ban keymei, law tuanmei mansei kaduaimei latlu tiipat mbu khang karamhmei tuang case kazauh kan e twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Ningtowlou nuh e. June tarik 9 kum 2025 nungc tei Additional Superintendent of Police khatni katuang escort team member ta Nambol Thongkha area khou attack swna ban keylou kan tuang e. Mi tei Arambai Tenggol rui state wide ban tat keyna bammei lungc khou lauthuan khwang 11 minute 20 zaeng khou pat kan tuang e. Ban tei Arambai Tenggol leader Asem Kanan ta Central Bureau of Investigation rui nim kanmei khou nuh ni makmei ndauhna mpatlou dat khang demand swna tat key kan tuang e. Imphal, June tarik 16. Air India crew member June tarik 12 Ahmedabad crash khou mak kanmei Lamnunthem Singson khatni Konbrom Latpam Nganthoi Sharma ta Imphal Airport khou phungc guangmei ganv khou Manipurmei guay rui khammei tiilou makna riulou khang COCOMI rui zaenghuay kan the. Manipur meipui ganv nei tuang DNA based identification hei ntaw tat keyna bam the. Kumna mi tuang process hei khwang 72 daw la bam nuh e. Air India crash khou rui mak kanmei Nganthoi tei Meitei community Thoubal District khou rui e, kumna Singson tei rui tribal Thadou community Kangpokpi District khou rui e. COCOMI rui Singson kakai kakhutmei ta Imphal Airport khou guangna kana pumc ta guang hamh tang ni e thei kungmei tiilou mak khang arrange swlou puni de twna tithay kan e. Tamenglong tingnai luan, Twnngaibu tarik 17 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Twnngaibu tarik 18 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.